Haji Marazi bin Yang Mulia Haji Hanafi untuk menyampaikan tazkirah beliau. Aziz dengan segala hormatnya mempersilakan. Terus menjadi kenyataan dan berjaya, ya. Dan usaha kita ini pastikan kehendak kita ini maka sama dengan kehendak Allah, baru kita boleh berjaya. Kehendak kita dan dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kehendak kita, ya, kehendak kita itu disertai dengan kehendak Allah, insya-Allah kita akan berjaya. Pastikan apabila kita berusaha, kita doa, kita buat bersungguh-sungguh, ya, apa yang kita hajat itu kita lihat, kita tunai. Kita berusaha sungguh-sungguh, maka itu datang daripada kita. Dan yang kita boleh berusaha itu, yang kita boleh berusaha itu, maka datangnya daripada Allah. Ingat, ya, jangan semata-mata kita. Maka kita usahalah sungguh-sungguh, betul-betul tekadkan dalam hati kita mencari duit dengan harapan untuk kita membina keluarga kita, dengan harapan untuk kita mencari alat untuk hidup dalam hidup kita. Untuk apa kita berduit? Untuk apa kita beruang? Boleh atau tidak? Bagi pandangan saya, boleh. Carilah duit, carilah uang, carilah pangkat, carilah harta. Itu adalah sebagai alat untuk hidup. Jangan menjadikan perkara-perkara yang saya sebutkan tadi itu adalah sebagai tujuan hidup. Maknanya kita carilah perkara itu sebagai alat, ya. Jangan kita mencari perkara-perkara itu sebagai kita hamba kepada perkara-perkara tersebut. Jadikanlah diri kita itu hamba Allah sungguh-sungguh. Maka barang siapa yang menjadi hamba Allah, dia tidak akan menjadi hamba duit dan tidak akan menjadi hamba harta dan sebagainya. Persoalannya, bagaimana untuk kita menjadi hamba Allah? Sebab itu disebut abduhu wa rasul, hamba Tuhan dan pesuruh Tuhan. Maka jadilah hamba. Itu sungguh-sungguh cari. Saya senang mengatakan bila cari duit ini, kita tak bawa ke mati. Boleh. Maksud bawa ke mati ini, kita ada duit, kita membuat kebajikan, kita membuat kebaikan, kita bersedekah kepada sesiapa yang perlu, dan kita berinfakkan apa yang kita ada. Jadi makna bagi saya tidak salah, ya, cari, tidak menjadi salah segi syariat. Tapi janganlah sampai kita mencari duit itu kita lupa keluarga kita, masyarakat kita, temui kita tak pergi 100% kita mencari duit. Itu menjadi kesalahan. Ya, maka harapan saya kepada tuan-tuan yang di depan saya yang kebanyakan yang cepat pandai, pasti sungguh-sungguh buat betul-betul, carilah alat hidup ini. Mudah-mudahan kita berjaya, ya. Tapi ingat, kita harus dipimpin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita tak dipimpin dan kita tidak dibentuk nafsu kita, kita akan habis.
kita akan kalah. Pastikan dibentuk, dipimpin, pastikan oleh Allah Ta'ala, tapi jangan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan cari jalan lain. Pegang sungguh-sungguh. Kita tak akan kalah, kita tak akan tewas dengan baik, ataupun kita tidak akan kalah dengan nafsu. Karena nafsu kita ada. Karena dalam tiap-tiap manusia ini dia ada nafsu. Ada nafsu duit, ada nafsu pangkat, ada nafsu seks. Kalau nafsu seks, kena kahwin. Maka letakkan nafsu pada tempatnya. Nafsu duit, cari. Nak buat nafsu tak boleh, kerana nafsu bersama dengan kita. Maka mesti nafsu ni dibentuk. Minta Allah Ta'ala bentuk nafsu kita, supaya kita betul di dalam hidup kita, supaya kita faham tujuan hidup kita. Ini harapan saya kepada saudara. Mudah-mudahan kita dalam hidup ini, kita tidak ada sifat putus asa dalam hidup. Karena kita sebagai orang mukmin, kita nak kita menjadi sebagai orang mukmin, orang yang betul-betul sungguh-sungguh ikut baginda Nabi dan betul-betul yakin kepada Allah. Okay. Apabila kita membicarakan tentang orang mukmin ini, sudah pasti kita tak akan lari daripada munafik dan tidak akan lari daripada fasik. Pastikan kita ini betul-betul menjadi mukmin, Islam mukmin. Aku dari Allah, mukmin dari Allah. Ini hadis kursi. Betul-betul sungguh-sungguh. Mudah-mudahan kita akan direkognize oleh Allah, kita sebagai hamba Tuhan dan kita sebagai pengikut Nabi besar kita, Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan. Maka dalam kita berbicara tentang nafsu ini, maka nafsu ini banyak, ada 7 kategori. Maka kita pecahkan, kita ambil 3 nafsu. Dipanggil nafsu binatang, nafsu mutmainnah, yang kedua nafsu amarah. 3 ini nafsu yang besar dalam diri. Nafsu binatang ini dia fikir lain tidak ada. Ya, waktu tuan-tuan tengok kadang-kadang binatang, dia membuat satu perkara yang tidak baik di depan kita, ada dia binatang. Jadi kita jangan jadi begitu. Buang nafsu tidak boleh, karena nafsu ada bersama kita. Yang kita nak adalah nafsu mutmainnah, nafsu yang dipimpin oleh Allah. Itu yang kita nak. Semua orang kata nafsu, memang persoalan. Tapi kita nak nafsu yang dibina, dibentuk, dipimpin oleh Allah SWT, dipimpin oleh Allah. Itu nafsu yang mudah. Begitu juga tentang nafsu amarah bisu. Ini nama nafsu iblis. Mana nafsu yang duduk dalam diri kita ini tak boleh tengok orang senang. Orang berjaya kita tak boleh tengok. Membeli kereta yang baik-baik, yang elok-elok, kita ambil, kita cabar. Adakah kereta itu dapat dengan kita? Tak dapat juga. Itu namanya khianat. Khianat ini adalah sifat ular. Duduk tepi jalan patut lari. Itu nama sifat khianat. Mana kalau sifat khianat ini kita ada, maka di dalam jiwa kita, dalam diri kita ini adanya sifat ular. Maka sifat ular inilah besok akan datang, yang ada dalam diri kita, yang akan ada sifat ini, yang akan dimasukkan di dalam neraka. Yang ada sifat-sifat ini, ada ular, ada rimau, ada bini, ada burung, ada sifat babi dalam diri. Ya? Maka dalam diri ini harus ada menjadi sifat manusia. Sebab itu katakan tadi, nafsu mutmainnah, nafsu yang dipimpin oleh Allah. Cuba kita tanya dalam diri kita, ada tak kita sifat-sifat ini, ciri-ciri ini? Asyik sakit hati nombor mana?
Orang berjaya tak boleh. Orang pakai gelang banyak tak boleh. Orang pakai perhiasan emas banyak tak boleh. Kereta elok-elok kita cara buang, kita masak buang. Maka ini kategori dipanggil nafsu amarah bisu. Nafsu ini jahat, harus dibuang, harus dibersihkan dengan istighfar dan amal. Kalau nafsu ini ada dalam diri kita, dia akan merosakkan. Coba kita tanya dalam diri kita, boleh kesenangan orang ada, kita rasa sakit hati atau kita suka? Orang susah pun kita sakit hati, orang senang lagi kita bertambah dengki, lagi kita bersama sakit hati. Itu dinamakan nafsu amarah bisu yang ada dalam jiwa. Kita renung, kita kaji, kita tengok ada tak sifat ini, maka ada buat. Bersihkan, sucikan dengan mohon keampunan kepada Allah, istighfar banyak-banyak, selawat banyak-banyak. Mudah nafsu ini tidak bersama dengan. Yang ada adalah nafsu mutmainnah. Jangan ambil 7 banyak sangat. Ambil yang penting 3. Ambil yang nafsu mutmainnah yang dipimpin oleh Allah. Kalau nafsu ada tapi dipimpin oleh Allah, yang dijamin hidup sempurna, tak sakit hati dengan orang, dan akhirnya akan bisa. Ya, ingat, nafsu kita tidak boleh masuk ada dalam kita. Nafsu pangkat, nafsu harta, nafsu macam-macam, maka dia bersama dengan kita. Pastikan nafsu itu dipimpin oleh agama. InsyaAllah saudari dan termasuk saya akan berjaya dunia dan akhirat. InsyaAllah. Ya. Ini sebenarnya dalam hidup kita bersangkutan dengan masalah ini. Ya, dalam kita hidup. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, saya betul juga pakai logika sekarang. Saya tentu nak ngomong apa sampai itu. Bulan puasa ni bohong tak elok. Tak bulan puasa bohong tak elok. Dulu bila saya belajar, guru saya kata dia boleh berkawan orang yang curi, dia tidak boleh berkawan orang yang suka. Ya, dia tak suka. Masa saya belajar dulu, ya, dia jangan bohong, jangan janji, amanah, pastikan betul-betul ada dalam diri kita. Ya, mudah-mudahan. Penghormatan utama kita. Silakan. Terserah ni sih. Bosan. Terserah. CEO kita. Big Boss sampai. Big Boss sampai. Boleh sama. Tak bawa. Solo lah. Dari office solo tak ada balik. So jadi dalam hidup ini secara ringkas, apakah sebenarnya tujuan hidup kita? Saya sebut tadi, apakah tujuan hidup kita yang kita hidup ini? Maka sudah pastilah tujuan kita hidup ini adalah untuk menjadi hamba. Bila kita menjadi hamba Allah, sebenar-benarnya kita tidak akan menjadi hamba lain. Barang siapa yang menjadi hamba Allah, dia tidak akan menjadi hamba harta. Dia tidak akan menjadi hamba duit dan hamba segala-galanya.
So letakkan betul-betul diri kita ini sungguh-sungguh sebagai hamba. Bagaimana yang disebut sebagai hamba Allah? Ya. Adakah kita tak perlu ada duit? Adakah kita tak perlu ada harta? Maka perlu. Tapi saya ulang balik, itu sebagai alat untuk hidup kita, bukan sebagai tujuan hidup. Ya, penting dalam hidup. Tak ada itu pun tak boleh. Pastikan ada, tetapi letakkan dia sebagai alat untuk hidup. Maka berulang kali di mana juga saya bercakap, kalau kita duit yang banyak, kita tak di dalam duit. Duit yang sedikit, kita dalam poket, dan kita letak di dalam hati. Bila kita letak di dalam hati, masalah hidup kita. Ya, itu juga dalam hidup kita ini. So kita lihatlah. Tapi sekarang letak dalam bank banyak pun masalah juga. Sekarang ya, yang perhatian ya, berhati-hatilah. Jadi mudah-mudahan supaya dalam hidup kita ini kita minta pertolongan. Ya Allah, kau betulkan kalau aku duit yang banyak ini, ya Allah, kau betulkan aku dengan duit. Pimpin aku, ya Allah. Kalau aku banyak harta, kau pimpin aku, ya Allah, supaya kita tak tersesat. Tapi syar'i tak salah. Setengah-setengah orang faham tak perlu ada benda ini. Tak boleh begitu. Ya, ambillah nikmat aku, jangan lupa kepada. Ambil apa Tuhan beri itu, ambil, tapi jangan lupa kepada. Tak salah. Ya, ambil. Kadang-kadang kita ambil tapi kita lupa. Kita kena ingat. Ya, yang rezeki Tuhan beri itu, yang usaha kita itu pada hakikatnya dari Allah. Ingat. Dan doa pimpin aku, ya Allah, supaya aku tak tersesat. InsyaAllah barulah seselagi kita semua ini akan menjadi orang yang kaya dan juga yang beriman. Tak tersesat. Dan saya doakan semoga tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian terus berjaya menjadi manusia yang betul-betul, ya, yang jelas tentang matlamat hidup, dan carilah duit-duit ini sebagai alat untuk hidup. Teruskan, ya, mudah-mudahan kita menjadi orang Islam mukmin yang betul-betul kuat, mukmin yang betul-betul kuat, mukmin yang betul-betul kuat pegangan, yang yakin, yang mengikut jalan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan terus sampai ke Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan, ya. Jadilah itulah sebanyak saya dapat sampaikan kursi dan saudari. Mudah-mudahan kita berjaya, ya, berjaya dunia dan akhirat. Dan saya rasa 2-3 hari ini masih ada peluang-peluang yang malam-malam yang cantik, yang indah. Saya rasa ini pandangan saya, ya, saya rasa masih belum terlambat. Jadi tuan-tuan berusaha cari, tapi minta kat Tuhan, ya Allah, tunjukkan mana pada malam itu. Tapi ada lagi 2-3 hari lagi. Mudah-mudahan kita dapat malam itu dengan banyak kita beribadah, banyak kita beristighfar, minta ampun kepada Allah, dan kita banyak berselawat, dan kita kalau boleh kita tambah sikit dengan itu sedekah pun pada hari tersebut. Ya, maka bila sedekah dia sambut dengan masyarakat. Bila buat ibadah lain itu bersambut kita dengan Allah Taala dan baginda Nabi. Ya, jadi mudah-mudahan yang Allah Taala pun dapat, baginda Nabi pun dapat, dengan masyarakat. Ya, insyaallah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Jalil Hashim, MD Anti Coach, untuk menyampaikan sejahati dari pihak Khalifah Abdul Jalil Bersatu. Kami menjemput Yang Mulia Kenepi Dr. Haji Mat Razif bin Yang Mulia Haji Hanafi
untuk menerima cedera hati. Di sini. Terima kasih YM. Boleh. Sini kurang sikit. Sini ada. Terima kasih banyak.